Maray na hapon po sa Indoga Boss. Welcome po sa programang Pink and Mo Baby. Pasensya na kamuta na ulang po kita sa traffic. Nagali ako sa harong alas 2:30. Dahil na palang pwede magpapara, dapat talaga pagpiparan maghali ni Atab ta. Nagali ako sa harong 2:30 sa Washington Drive, magayon ang Boloscan traffic. Pagabot ko po dito sa Albay District, sa may partikan na Kapitolyo, pasiring na sa DCGB, talbatan ang hibog ng traffic. Dahil na naghihiroan ko, ang bumper to bumper na sitwasyon kan mga bihikulo digdi. Di ko alam kung sa na parte, sa na parte kang Rizal Street ang tuong, sabihin tabi kang tuong, nakatuong. So, ito bagyan na, parang pagkuhan ka, tatara mo na tuong. Ito bagyan suda, nakalaog, pero di nakakahiro. Tama? Gano'n kaya. Nakalaog siya, pero di po naghiro. Ang pag-una ko, sa problema, digdi sa may hampangan kang kuhan, sarong mall, digdi. Pero bako palaan, yaon ako ngunyan sa may hampangan kan St. Agnes Academy, slow down, manggiraray ang dalagan kan traffic. In fact, mga nasa zero ang speedometer. Naka-hands-free kita ngunyan. Sa bawal baga mag-drive na nag-cellphone, naka-hands-free kita. Pag-try tayo sa tuyang gadget na naka-built-in sa tuya sabi na cellphone. Slowed masyado ang traffic ngunyan. Kaya siguro sa mga kababayan pa dyan na ngayon mapaligasti, o pwede ka magayad nag-Washington Drive, magpasiring sa may Tahoe Road. Pero baka ngunyan, di ko alam kung hilingon to sa inutan, kung saan tabi ang problema, mga tugang kan traffic ngunyan. So right lane, so sabat kong tinampo na hali sa Legazpi, makaskas, no? Kasi bago lang nag-slow down sa may PLDT, no? Pero ngunyan, yung manggiraray, hindi po sa may St. Agnes Academy, ang pagkakabuhol-buhol, mga tugang kan traffic. Actually, bako lang hiningon yan, kan nakaagit pang mga bulan, pag-obserbaran ko na ini, naroon kayo ng sitwasyon digdi sa lugar. Pero, gano'n na yung mga aksidente, kasi somewhere lang, ang may duda ko, baga sa may intersection, mga tugang kan Villamor, digdi palaog sa SM, muna ito bagang diretso na tinampo pasiring sa Rizal Street. Pilingon na po taon-taon. Anyway, mga tugang, good afternoon po sa Indoga Boss. Taon-taon mananaw naman kita load para po mga tugang sa mahiwagang tanog. May nanggana ako tabi na listener kaso 24 ba yon? Gana 24? Tama, 24 ito. Ayun na, naludan ko na ito. Pero igwa kong sarong parantabay duman sa kan 24 na babae, garita ginubatan or basta digdi sa garidaraga, dito ka po naludan ki 100 pesos kasuhapon ta. Pagkatapos ng programa ko, kadakol ka nag-text sa kuya, tabi na uni man yan sa kuyang numero. Dahil ko na po na-identify lugod kung arin duman so caller niya to na nagdana nin 100 pesos na load. Kaya taon-taon po, pagabot ko dyan sa DCGB, mga tugang, mag-text ka tabi isubo na ito. Mag-apod ka, luludon ni tabi ka ni Ate Sharaki, 100 pesos. Yan. Pasensya na tabi. Dahil ko kaya naludan, tagadakol kang Juan, nagdasarang kaswa po na uni magkaswa, inunong yan sa kuyang numero, agad nga tabi nin 100 pesos. Dahil ko na po maraman kung ikas winner o kung sisay dumaan. Anyway, mga tugang, yaw na po ako digdi sa may Land Bank, sa may Santa Teresita Hospital baga. Yaw na kita digdi, yung ay may duda ako na baka sa may Land Bank ang maauto ka sa bago. Medyo makaskas na pag-abot digdi sa may Kuan, sa may Villamor Subdivision, makaskas na ang dalagan kan mga bihikulo. Gari madali na kitang makabot tabi. Diyan mga tugang sa himpilan ng DCGB. Taon-taon, pag-irestorihan tan mga samno sa pagkabuhay ng tao. Hindi po mga tugang, tapos nag-slow na naman.
baka digdi sa may kwan, sa may, baka may nag-withdraw sa Central Bank. Anyway, alam ta, sabi, relax lang ta. Anyway, 26 ko yan, pagkakan Disyembre, taong gayon, nagluluwasan naman so, mga tao, tako nga, nagliwas kami kan, ano yan, actually, the travel ko ta kami kan 24 and 25, kinancel ko na lang ta. Bako maray na mag-travel na maura noon. Kaya, ano ini, nagluwas kami kan 25, tabi. Magayon nun, buda kang, lamang ki-traffic, buda 24, na aga, auto, ay, bako lamang matapad so pila, mga tugang sa mga malls nga to na groceries or riba pa, na mga pwedeng bakalan. Makuan talaga, so rush, Christmas rush, gari medyo nag-slow kang 24, 24 kan hanggang 53, grabe. Ano, so mga tao. Alright, sige, gari, yan na kita sa may Central Bagnag, kaskas na mga tugangan sa tuya, sabi na dalagan. Pasisig sa DCGB, pasisig na po kamuta. Alas 12:30 ako nakahali sa harong, may mga bisita man tabi ako na nagdiruman. Gari baga kita sukuan, gari baga so, basta, may naghirapit man duman na mga mga tugan. Kaya medyo napahali ako alas 12:30. Buta may titik na silibutan kami. Anyway, alas 3, anong oras na? Alas 3:20 na. Ulitong ko lang so mga, and I do not know kung iguana po nagdiriyan sa DCGB. So pag-text may tabi na nagkaigwa ki-wish ko, regalo mo, ano? Tapi na text ko sa mga contacts kahit ng mga nanggaranang ito. Sabi, hindi ako na-claim mo yan na hapon. Yan po, mga tugang sa DCGB. Ano? Kung dahil patabi na claim, hanggang mga alas 6, pwede pa. Na magkwatabi ninduta. Di na po kami dapat na magparahalat sa pag-claim ninduta. Didesisyonan mi na po ini na maitao ngunyan tabi, mga tugang na patapos ang year 2024. Ikaw to sa iba ka na kung ka naglalakaw-lakaw na mga nanahiling ta. Paluwasong ko si Shara, luhan siya sa mobile. Siya magtaw sa mahiling niyang aki na medyo nahiling niya na medyo baga nga kapos talaga sa pagkabuhay. Pag-ikot-ikot siya dyan sa Centro Can Legazpi, sa Daraga area. Ipasukol kong sapatos, so bado, pag gusto, itao. Ayan, ha? Kaya pa kaya mga, malay si Shara ta, kuhan, gari aki, gari baby face. Baby face. Pigiling-giling ko kaya si Shara kada gari pa kami sa Katanduanes. Pwede nga niya ako ini sa mga charity work. Yan. Pwede sa mga charity works. Takon siya na. Pwede siya na siyang nag-oro smile. Ayan, ha? Anyway, hindi na ito kumpara yata. Doon sabihin, nagpalista ka mo naman sa wish ko regalo kang DCGB, tabi. Doon sabihin, tabi, aware ka mo na, igukan mga araw ka itong bagay. Di ba? Interesado ka mo sa regalo ka natin. Doon na ito kumpira pa niya on sa estasyon. Palog na po kita sa Imperial Court. Mga tugang, hindi po sa M1, medyo okay na. Sarado na ang mga turutinam po. Ayos na, ayos naman. Antinam po, ay, alat mo na, isus ko, maghuhulog pa ako sa kali. Mahulog kita sa kali. Hindi kung kumusta ang tanog ko sa UDE. So, ito bagang so, nakabugtak maga sa talinga. Ay, nakabugtak maga sa talinga na audio, alat mo na ta. Sa enda ko na ini pwedeng ibugtak na sa kuyang bihikulo digdi. Okay, sige po. Mapak lang ako ha. Anyway, mga tugang, dahil nakapon sabi sa gabot. Sumay mga text akong nare-receive digis sa kuyang cellphone. Tad-tad pagabot ko yan sa studio ha. Pag-iristoryahan paan sa tuya na mga dagdag na wow, may magayo no nagbagyo sa Pinampo. Ay, may Adam sa apple. Hala. Grabe ang patatabyon.
may Adam sa apple. Aram ko na kung ano ito. Alright, arog ka ini. Ilingon din, pag-iristoryan tayo sa mga tamdo sa pagkabuhay. Si Donald Trump, mga tugan, ibabawal niya ang mga LGBT sa Amerika. Sa paano na kita. Yan po, ibabalikan ta po yan. Taro mo indo, sa ibang nasyon, arugan sa Russia. Sa Russia po mga tugan, ang pagkaran po, babal mo ng LGBT. Diba? Madali lang po ta. Makita tayo lingon sa tabi ang sitwasyon digdi sa ano yan, pag-iristoryahan tayo na bagay na. Pura sa mga magpasasabing magpabot si mga reaction, pag-text lang sa 0928-777-5548. Yan. Gari magayon man so, audio ko pala na di. Tinanggal ko na ugaring sa kuyang Bluetooth sa sakuyang sasakyan. Gari okay man so, audio ko kayo. Medyo ano yan ha, maski pungag kita kidiit gari okay man. Yeah, sige, sandali lang. Ano sa teka? Tabalyo na kita sa announcement booth. Yan, magayon. Pagkalon magsakat sa DCGB. Siguro John, kung halimbawa ini sa ko ipamana ni Ma'am Brenda, ang saro sa plano ta, mabuta kita escalator, ano? Escalator gayod, kung ipamana sa ko ni Ma'am Brenda ini. Escalator, buda, ano ini, ang gate baga so nag-automatic baga, so pipindot mo sana, binabukas siya, ade, gari magayon niyan. Paluwasa daw tabi ako dito sa monitor ko tabi, Jerome, ta. Bata di ako nakakuan, di ako nakabugtaki foundation. Okay. Okay man. Ang may tsura, di ma'am. Di ba, John? Ang may tsura, mas kanong gibon mo. Tagilid, mas kanong balo kaan. Pag mahitsura, may tsura talaga. Di mo ma tatawadan. Oy, Ate Sarah, ano na, may nag-claim na. Pirapan niya dyan. Berdaw, ta. Alat mo na. Dakol pa. Pero may nag-claim na palan. Tabi. Kasi kasod mo, ite kan maikot kaan sa barangay. Okay, o bueno. Sige daw. Kumusta ni? Dakol pa tabi? Dakol pa? Saro naman sana? 14 na sana? 14? Okay, good. Mga taga-said pa yan. Mga taga-said. I-type mo daw tabi ko ng mga barangay yan. Na, ano yan? Na, dahil pa nagkaka-claim digdi. Na kansaindang mga regalo. Dapat pala sa masunod. Ano ibang karak lang kaya in eh. De ko aram kung na-communicate man tabi yan. Na-communicate man yan. Happy birthday po kay Renen de los Reyes. Yan, ha? Happy birthday kay amigong Renen. Maray na aga tabi, maray na hapon amigo. Diyan sa Bato Police Station, ha? Renen de los Reyes. Salat ko na tahanapan ko si Renen ki ano yan, kimagayo na music ngunyan. Birthday ka sa kuyang amigo. Birthday ka sa kuyang amigo. Tabi ano sa ano na lugod ini Sala lugod sa pagkapindo tao. Nako na nata. Ano pa daw tabi diyan so happy birthday. Sayo ang pulutan, sayo ang inuman. Happy birthday. Grado ka tabi John. Tatawanan ta lamang si Renen ki. Nikulugod na ko kwaso. Ano yan? So sa kuya na magayon na music digdi o. Narunduman ko man agad birthday ngunya ni Renen. Na de los Reyes tabi. Madali lang. Ito. Yan. Ha? Happy birthday Renen. 100% vitamin. Ay, may kwan pa, may komersyal.
Igapang ki komersyal, madali lang tapatapuson tayo ni tangani na ayos lamang ang satuya na hapon. Hindi po sa satuya na programa. Dakulo naman ang komersyal sa mga online ugaring adi. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mausog mo kami. Happy birthday po, amigong Rene de los Reyes. Bako Inumin, sa'yo ang Rene de los Reyes. Bako Rene de los Reyes. Nakikig si Rene. sana'y Happy birthday po kay amigong Rene de los Reyes. Yan. Ang multi-awarded PAPSI, Provincial Agri-Fishery Council Chairman sa probinsya Canalbay. Maray na gabi go. Maray na hapon tabi sa imo. Happy birthday. Happy birthday tabi Mr. Rene de los Reyes. Yan. Maray na agad tabi, maray na hapon tabi sa imo. Buda sa mga may birthday dyan. Next na tabi ang mga birthday celebrants natin. Ngunyan tabing aga. Hindi po mga tugang. Ngunyan tabing hapon. Hindi po sa tuya na programa. Kani na mapasada. Hindi po sa ngunyan na paghapon. Good afternoon, Henry M. Pakigreet po sa sakuyang kuya. Uy, birthday mandakan kuya niya. Happy birthday po. happy, happy. Kuya Noel. Yan. Hali kay Jasmine at saka kay Gigi, ang iyong mga magagandang kapatid. Happy birthday po, Kuya. Yan. Hindi tayo umayasin. Okay. Sige. Good afternoon po, Henry M. Pakigreet po sa kuyang mama na nagbe-birthday ngunyan, December 26 po. Happy birthday po, Mama Delia Likotin. Delia Likotin. Happy birthday po sa ano yan. Happy birthday po sa imo. Hari daw sa imong mga mahal sa buhay. At saka good morning, good afternoon po Sir Henry. Pakigreet po, happy birthday sa neighbor ko at sa kuyang Padihon, Pading Elmo Lorente po sa Kagbakong, ano ni? Kagmanaba. Yan. Happy birthday. At saka happy birthday po kay, alat mo na, igwa kung nahiling ka sa bago na may birthday na nakasingit. Ay wala na. Garayo na gayod, okay na gayod ha. So mga birthday celebrants natin, happy birthday. All right. Sige. O digdi na po kita mga tugang sa taon mananaw kita tabi ki taon ki load tabi. So ulitong ko lang, so nangganang load tabi babayakan sa nung aldaw, baka po pwede na makakuan ka, maka-text ka o maka-call ka tabi mo yan, ha? Nanggana. Alright. Now, uni pa po sa mga unclaimed gifts sarong taga-bita, no? Di kita syara ki letter sa bita, no? Walk-in ini, di ba? Walk-in ini, ha? Sarong taga-Rizal. Ikaw kitang letter sa Rizal, adi. Yan. Duwang taga Victory Village. Ini pala na Victory Village. 28 ini. Bako hindi kay punong barangay Joy, dating punong barangay Joy Bahoy. Kay Kapitan, isa nga ng Kapitan sa 28. Si Kapitan Sumaskulado ba ka? Sumaskulado. Si Kapitan, ano yan? Ha? Ay, diba pala sunapindot ko ni kaya daw. Oh. Si Kapitan Luveresa. Yan, ha? Lat ko na ta. Si Kapitan Luveresa, tabi sa Victory. Tabi. Tapos San Roque, 2. Ay, kung sabihin mo, Shara, sa San Roque, nabawasan na? Nabawasan San Roque. Sarong dinagaan, Buda Saro, Nakabangan. Ang puro talaga, apat so. Pero nagwawasan sa pararo, Shara. Kung di pa ninyo i-claim iningon yan maghapon, ito ako ini kay Cha Salome. Ngani na kung lamang sa John, madagdagan pa si padara niya sa kuya na, ano nga itong so, kinahong ka sa bagong udto? Ano nga rin ito? Maha Blanca. Yan. Sarawis, Sarong Binanuahan. O, yun naman ang galat ngunta.
Gusto ko kayang makuha na ini. Tabo ko kaya na tawanan ta ki due process Loverisa. Cap Loverisa. Yan. Pero ini dua, o neta, apudan ko si Cap ko number niya pa ini. Ha? Lat ko na, baka lamang magsimbag si Cap Loverisa ngunyan. I-text ko sa Cap, maray na hapon, si Henry po. Opo, may duwa pa ako digdi na residente mo na aki na dahil pa pag-claim so regalo baga. So sa wish ko regalo mo baga, pagsurat mi sa imo. I-text ko po sa imo Cap so pangaran, tapos paki-remind mo po. Iya, i-text ka po sa imo sa pangaran ko niyan, ha? Iya pa. Kung halimbawa man mag-agi ka digdi, pwede man nahapiton mo. Kung dai, i-text ko sa imo, ika na. Sige, i-text ka po sa imo sa pangaran, Cap. Apo, salamat po. Salamat. Okay, bye-bye. Merry Christmas. Okay. Alright. Oni na, Ate Sara, i-text mo na tabi ni, Ate Sara, manaligdi o ta. Ngani na, nangani, sungara, number ni Cap. Ayan, ha? Ate Sara, i-text mo din sa number ko. Sa pangaran ka daw ang aki. Takon dai ikan mahatod ka anduman. Nata daw kami ni Sara, gar kami ma-enter sa banda. Ano yun, malipot na dyan sa technical. The best. Kaya lang, nahulugan ki mga battery suhod ka na auto ko. I-text mo din sa pangaran. So, aki baga? Nadawa? Ay, niya na pala. Ay, ano yan? Ano yan? Rick Mendoza. Ay, si Manong Rick. I-text muna. Yan, dubig din sa DCGB. Tangani na. Yun na, send na. Okay, sige daw. Tiba yun si Ate Sara. Makaskason. Hello? Mano, maray na hapon. Maray na hapon. Opo. Nakuha ka naman na ipit sa traffic. Yung migot, ako sa totoo lang, nagkurok-katurog ako ngunyan. Takasubang, ginangitulog ako. Alauna. Iyo. Pag mata ko na alas 2, may mga burubisita sa kong nag-aalat palan. Pag naghala ko, 2:30, nakaabot ako sa DCGB, alas 2. Anong oras ako nagabot yon? Alas 2:15? 20? Alas 2:20 pare? Iyo, pig-testing ko ba yaman nung yan? Oo. Hali lang ako sampangan kang baga. So, Gaisano. Oo. Pasiring digi sa SM. Oo. Nangagi akong Yasiano. Usa ka? 45 minutos bago ako Salbata nakalaog sa na. ngaan kang SM. Guys, ano lang yan ha? Uminagi ka sa may Yasiano. Ayo. Aranihon man lang bagayan. O ba, peram, ranihon. Dengani ki, pero deng sarong kilometro ang pare? Dai, Dai. tapos, Oo. iyaw naman sa nako sa SM, uminapit na ako kay Ma'am Claire. Ano sabi ni Ma'am Claire? Sabi ko, Ma'am Claire, ano daw niya ako, Ma'am Claire, mauron daw niya ako kita kung pwede man lamang bagunin doon sa patakaran na ang pagbayad kang iyan, kang pigsisingil bagay din sa Oo. parking, baliktad doon do. So pagluwas, iyon ang Iyo, pagbayad. tama pa rin na. Iyan mga speaker estudyante kan sarong alda kan ino, di ba? Sabi niya, ang inot niya simbag nga ni, pigulayan mi na ngayon na rapidi ni na pag-urulayan na Bako ngayon. dapat si PD sabi ko, sa city wala government. pa man solusyon hanggang ngunyan nga ni, hanggang ngunyan niya ako mismo niya ako na traffic. Oh, iyo. Kaya pig-testing Oh. ko niya ako, Ma'am Claire, nga ning day ako maestoryan man. Apudan ko si Ma'am Claire na. Ako man daw sa nag-ano maapod. ako, Oo. nag-urong kami. Habang nag-urong kami, nag-arabot sa Radya, Oo. si Jam na Mendoza, tapos si Ninyo. Oo. Tapos, tatao, sabi, maray nga cancer, magpapod ka na lang lugod ki meeting. Sabi ko, sige lugod. Maray pa pare, inutan tana yan ako. Inutan tana ang sanggon ang panlunsod? Adi? Iyo. Pagbalik niya ako ngunya na Oh, para mo mako. Iniro. Tamatin din ako pare. Oh. Yan, yung nga ang purpose ko. Kapiguro nang tabagan sa on the air. Question pa kan mga listeners ta. Iyo, tabi. Oh, Kwan, sa Manila baga. Tatabangan mo man kami, tabi. Iyo. Sa Manila pare, lalo na sa bako lang sa SM. Ang paglaog mo talaga, may card ang papel ang kakuanon mo, makaskason. Iyo. Kaya, Pagluwas mo, saka ka mabayad. dapat kaya kan free-flow lang. Yes, Oo. yes. Free Buda, flow, pag panuna pagluwas, gayon, free flow, oo. pag panuna, din na pagpasakaton. Kaya, yan. Kaya ng parkingan. Iyo. Kaya lang Diba? sabi ni Miss Claire, marami ka magpapod kang, kinuha ko sa number kang, Oh. address kang yan, ngaran kang manager. Oh.
mapapod nga na yung meeting. Iyo. Katabi, migo. Iyo migo, maray nagigibon mo tanga ni na buda siguro bako man sakop gayud iya na para one way anta dapat sa city government yan adi. Iyo ko di isasabay ko nga. Isabay mo na si Kagawad Luis, imbita rin na. Opo. Ta ako talagang suggestion ko niyan pare, mag-dry run ki one way, paikot lang sa SM. Yan. Dry run, gano'n kang pigigibon mo ka pigigibon ni dating Kagawad Noel Rosal ka ito? Nag-dry run siya, pigiling kung pwede o daig. Chito Baldo ito. Ipasagan sa Kagawad Chito Baldo, araw ka sa pigigibon. Oo. O sige pare, para mo ako ha. Iyo tabi, tama atindir ako. First week January pagbalikan. Di mo ipag-schedule na mga hapon, siguro mga 9, tapos kang programa ko, diretso ako. Araw kaya. Akala ko, pagtapos kang programa alas 10, diretso ka sa SM. Latang santa ka na. Delikado yan, delikado. Okay, Migo, salamat ha. Salamat. O, sa kabaga. At yung Migo sabi ko, dapat igwa kipigaapod na proactive elected official dyan sa sangguni ang panlunsod. Garing si dati kong estudyante. Nasubog man ako magparakulit. Tama, sabi ka, ano nga si Sir? Tamiling nga dati ko ngayang maestro. Garing nga kukulit-kulit ako. Pero this is for the good mga tugang of the city, and this is for the good of the people and for the client mga tugang of SM. Sa Manila baga, perang bes ako paabot sa Manila. Madumang kapag laog mo ng God, issue ang kakigari card. Ilingon, unang clear example John. Sa LCC, nakalaog ka dyan sa parking area kang LCC. Siya nakalawag sino sa ni palan Manong Rick, ha? Siya nakalawag ka na Manong Rick sa parking area kang LCC. Yan. Paglawag mo, issue ang kakigari color blue na card. Di ba? 30 pesos. Paglawag mo ito bagang parking area sa likod. Ano nga nang apod ka? So sa may dati bagang, basta may parking area dyan. Kaya driver ako ni Shirley, buda ni Shara. Doon ako nagalat, nagpasiring kami sa Jollibee. Ikaw sinda kaya, paglaog mo, tawang kang card. Diretso ang laog mo. Pagluwas mo, mabayad ka. Pag luminagpas ka, kiaraw ka ng mga minutos, mga tugang, may bayad ka. Pero, magipag-abot na, paglaog mo gayo dyan sa SM, bagbukas mo mga tugang kan pintuan, gaw-gawang katulos ki, papel. Saan ang mahalo nun ang parkingan, Angel? Asibig istorya ko, 30 pesos. Pag nasubrang ka sa sarong oras, madagdagan eh. Baysa na. Ano yan, maray nga niyan. Aray ko. Kabangan. Sisang ka. Sara, bako ang puro bidbid ang kapitan. Si kapitan na singan ito. Kapitan Kampuro. Na-interview ko ba? Anong arang ka ito? Gara ka punbok sa kuya gara ka punbok sa kuya so kapitan Kampuro. Singan ito. Ano pa daw tabi, napudan ko nga ni ito one time. Text ko sa iyo so pangaral kayo ng mga aking ini. Manong Rick. Megong, Ricky. Hello, VP. Maray na aga. Maray na hapon. Kumusta sa tuyang, mga appliances ngunyan? Ang appliances ko, pero may maray. Wala kami. Naghihiro pag nababakal. Yan ang gusto ko sa imo. Ano lamang, Migo? Ano lamang? Live ako sa programa mo. Live ka ngunyan sa programa ta? Mate. Oo. Gusto ko lang, mapano sa ako, VP Tabi? Mapa? Announcement lang po. Announcement? Sige, Migo. Sige, go. Gusto ko lang po paisin na ang Pacific Mall, ang mga tenants, kami si Abenson ay bukas na po ngunyan. Natakulang ang tao ngunyan? Nagsara baga kasuhapon, VP, may day maray na nangyari. Pero iyo, nakadalagan nga ako diyang kasuapo na. Mabakal kang TV? Makanbas ko tako sa imo TV na sa mga 5 dupaan laba. Kaya dahil ko man may ko naman binarita. Taba ko naman masyadong problema.
Iyo, BP. Iyo. Salamat sa suporta. Basta bukas na po ang Abenson Pacific. Aha. Okay, very good ka. Salamat, Di, BP. Mabuhay ka, tabi. ikaw ng tunay. Salamat, amigo. Mabuhay po ang DCGB. Salamat. Yes, Mabalong. alright. Sige, o yan ang tabi. Mga tugang ano yan. Ano, Sarah, gari may tawo. Ikaw ako nailing. Nag-claim. Okay na, good. At si Tokayong Henry Olimpo, alat mo na ha, Henry ang pangarang kay ni. Henil. May ngaran pala na Henil. May number ka dyan. Ano yan, Sarah? Cap Olimpo. Naapulan ko ito eh. Olimpo. Ayan na nga ito sa number ni Cap Olimpo. Nagluwas digdi Cap. Nawara sa number. O sige, tapunan ko na lang hata. Digyan na muna kita sa tuya mga tugang na 100 pesos na load. Pero bago yan, mga tugang, ano daan mga bagay-bagay, how to never get angry. Gabos na tao, mga tugang na ano yan, na dadagit. Pero ano da mga tugang an mga salbatana rin, hindi ko na review ini, an mga terminology rin, harararumon. Review ta mo na ini, Noy. Tagay. Uyug-uyugon mo na. Uyug-uyugon mo ini. Hindi ko na review ini ha. How to never get angry. Number 1, self-monitoring. Number 2, cognitive distancing. Gari madali man sa nalipaliw. Postponement. Yan. Alright. Modeling virtue. Yan. Functional analysis. Saro-saro unta. Paano da ang mga tugang na daikan na dadagit? Number 1, spot early warning signs of anger. Madali pa. Kaya ako, pag ako medyo nakakamata akong gari madadagit ako, lilakaw-lakawan ko, sa totoo lang, nugan kikaraw-karawan ko na sana. Diba? Kaya pag ako, kay puhan aramon mo kung ano mga tugang an sinyales na ikapwedeng madagit. Ako, sa totoo lang, ang number 1 mga tugang nakikadagit kan hugakon. Ang dai ko kursunada talaga, habo ko mga tugang kihugakon. Diba? Gusto ko talaga mahigos. Yan. Sabi, mga tugang, you have to identify the signs of anger before it escalates. Bago da ang mga tugang ikamadagit, dapat aram mo kung anong kausa, kung natatay ka pwedeng madagit. Example, you might notice that your voice begins to change. Magayonon. Adi, pagdagit ka na baga, di mo na mamalisyahan mga kapingki, ang boses ta nagbabago. Nagtataas, naglalangkaw, nagtitinis, nagpipitch, nagkakaskas. The tone of your voice, that tabi, is a sign, mga tugang neka, pwedeng madagit. Nag-iba pala ang boses ang nagkakaiwa tabi tension an sa tuyang mga muscles. Pag-arog na ka ng sitwasyon, mga tugang, nagupon ka na po na madagit. Yan. Kaya dapat, iwasan tabi yan. Dapat pag-ara mo na, madali ka ng madagit, mga tugang, alimbawa, ansa imong agom, pirmi ka paguli, pirming buyong, pirming buyong ang agom mo. Pagkasabat mo kan agom mo na, anto mo medyo malain, mga tugang, relax ka na. Dapat databi kay puhan na i-adjust mo para day magkaiwa ki violent na confrontation. Tamay mga tao baga talaga na mapagalo nun. Kaya baga nga sa ibang opisina kan gobyerno, sabi sa iba bagang mga opisina, ang mga boss na workaholic, kikauyam kan hugako na empleyado. Diba? Kikauyam kan hugako na empleyado. Ito. Pero pag ika para inomon, may problema ka sa imong atay. Halimbawa,
Pwede kang magkaigwa tabi kay alcoholic hepatitis, magkaigwa kang fatty liver disease, cirrhosis. Kung di ka para inom nin alak o para kaon ka nin taba, tama? Nakaramot niya tulos dyan. Pero, kung di mo kukontrolunan sa diri mo, pwede may problema ka tabi. Kaya, dapat sabayan mo yan ki-protection liver aid. Ang liver aid kaya, mga tugang, protection yan sa atay na may silimarin. Ang silimarin kan, hali yan sa herb. Pag sinabing herb, sa mga dahon-dahon, natural iyan, kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, iyan po mga tugang na silimarinan, antioxidantan para sa pagkataonin proteksyon. Kaya sa pag-inom mo kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang damage po sa imong atay. Pwede man na ini makapugol sa paghubag. Yan. Kaya may bisyo ka manuday, mas maray na ang liver aid silimarin capsule sabay moral daw, mga tugang para day kang problema sa atay. Mag-inom lang sarong kapsula oral daw kan silimari kan liver aid silimarin capsule. Ha, kaya kamo na mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. All right. Another number 2. How to never get angry. Number 2 tip. Dapat makaukod ka dang magdistansya diyon sa mga tao na posibleng pagpunan mo nin dagit. Yan. Remind yourself that the events themselves don't make you angry. Ang pangyayari na iyan, day man da iyan mga tugang nakakausa ni dagit, but rather your judgment about them can cause a problem. Yung mananggad adi. Ang mga pigigiribo ta, ang mga pagtiripon, day man iyan mga tugang piling magkausa ki problema. Kaya lang ang problema ta, mga tugang ta, reaction ta, mga tugang sa nangyayaring yan. Kaya databi pag-araw ka ng sitwasyon, di ka na magparataram. Di ka na magparataram, dumistansya ka na, you will never be involved in a confrontation na mainit. Yan, ayos adi. O, number 2, number 3, postponement. Nganidang day ka madagit, wait until your feelings of anger have naturally abated before you decide how to respond to the situation. Yeah. Halaton mo na tabi na magkalma ka, bago ka, mga tugang, magtara o magresponde, mag-react sa mga bagay-bagay na pangyari. I-postpone mo na tabi an automatic reaction mo. Di ba? Iga man kipig-apod na modeling virtue. Arugon mo na tabi si Socrates na sabi niya, what virtues might help you to respond wisely. Dapat natabi, sa pagtaram, dapat mga tugang wise. Yan. Lastly, mani na day ka madagit, nag-iriwal kitang tao, nagkakaigwa ki face-to-face confrontation. Di ka magparata, distansya baya tapos ang problema, anong labot kung pag-urulukan ka, lakaw-lakawan mo. Yeah. Di ba pagkaurunon, never talk to him or her pag ikadaatabi mga tugang dagit. Tapag kinauron mo, iban maluwas ang imot mo. Sabi baga, kung ano na nasa puso mo, iyon minaluwas sa ngurapak mo. Ano yung ngurapak? Sa ngimot mo. Sabi ni sister, nga so nagkuhan sa tuya. So nag-recollection sa tuya, Santa Rafaela, si sister, nalingwan ko sa ngaran. Kung ano yung nasa puso mo, iyong iluluwas kan ngimot mo. Ayan. Functional analysis. Sabi digdi, picture the consequences at following anger versus following reasons in exercising versus as moderation. Kaya po ang databi, analisaron, anong yan epekto ka inadagit mong iyan kumpara ngaya sa magkakaigwa sa nakamuki malumanay na pag-uron-uron. Yan. Iyo po. Kung ma-identify mo na iyan, may biteran mo da, tabi mga tugang na dai ka basta-basta madadagit. Magbabalik ang programa, makalipas po kan mga patalastas. Inalawak na dialysis package, outpatient mental health,
higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine Perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sa nidadasin pang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas penyo. Legas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Ayos ka yun Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, tanganing mogmang atay, tigay puan po mga tugang nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, maya ano yan sa mga butika, sa iba-ibang partikan kinaaban. Magapot lang tabi, kurigwa dyan tabi ki Liver Aid sa indong mga tindahan. Mga tugang, iyan po na Liver Aid Silimarin Capsule, may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, pwede po na mapugulan o mabawasan kung ika po mga tugang magbabawas man sa pag-inom asin pagkaon po nin mga matataba. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alright. O sige, paano kayo ni? Saga naman kita magdarangugan. Sorry ha, dikit na boss kita ki oras. Saga na lang. Pagkapon pa naman nautulos kita ki-load. Pasakat na lamang para po sa bagong taon. Adi. Nag-text so winner ko So sa kuyang winner na dapat taon ng tabi ki-load na tagang ginumatan ito So dapat mataonan niya to nin premyo. Alright, sige po. Besa na madam, paki-text mo na lang ako ta. Nagkarulula ako kung arin duman ang pwede kong taon ng tabi ki-load ngunyan duman sa mga texter ta nakadakul-dakul po. Alright. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa programang Saga, alas 5, sa programang Morning Hirit sa DCGB. Today sa GB, ni Congressman Joey Salceda. Congressman Joey Salceda po, mga tugang, masunod na kay batabi si Director Emeritus Edwin Peralta. Salamat, goodbye, mabuhay. Go in Bethlehem.